Witam, ja jestem Niklaus, to są Gears of War 4. Oczywiście wszystko za pierwszym razem perfekcyjnie się odpaliło. Hehehe. Ogrywamy na padzie o takim z Xboxa One, Day One, kradziony. Nie no, żartuję. Chyba nie. I co? I będziemy grali w kampanię. Mam nadzieję, że będzie dobra zabawa, jak to mówią, nie przeciągając struny. Kampania. W pojedynkę. Można w trybie współpracy przechodzić kampanię. Także no, jaram się jak... Bardzo się jaram. Nowa. Normalny hardcore wariat. Hardcore. Jestem hardcorem. Jestem weteranem serii, także nic nie jest mi obce. Ja się muszę rozebrać aż trochę, bo aż mi gorko jest. Kobiety, mam nadzieję, nie pospadają ze stołków. Nie powinny. Szoku nie będzie. Jakoś tak długo się te striptease. Długo się ta gra ładuje. Żeby się załadowała, to najważniejsze. Już trzeci raz nie nagrywam. Nie na najwyższym, gram na wysokim. Są 4, ja gram na tym trzecim, bo jeszcze koszulkę. Ja. Dobra. No poczekajmy, no nie wiem, opowiedziałbym wam w tym momencie jakiś śmieszny żart, ale niestety nie przychodzi mi nic do głowy. Na YouTubie będzie sobie można przewinąć te ładowanie. Nie dyskryminuj homogenicznej części publiczności męskiej. Przecież nie dyskryminuję. Coś idzie! And we're back. Finally today, in New Ephyra, First Minister Jin commemorated the 25th anniversary of the end of the Locust War. Today we are humbled by the presence of 2 generations Byłem tam. of men and women Walczyłem. who braved every danger, who fought the battles that made us what we are. To jest Including Hoffman. the most pivotal encounter Jaki of the stary on Pentagon już jest. Wars, Ashbow Fields. Santiago! I'll spare you the inspirational speech, Private. You know what to do. Yes, sir. All right, let's do this. Wojny Pendulum 2 lata przed dniem. We take down those towers, cripple their communications, then raid the lab. Command wants the Hammer of Dawn. Command gets the Hammer of Dawn. Jo, to dupca, jakie to ładne. A ja jeszcze tylko tak powiem, jakby ktoś dopiero przyszedł, albo na YouTubie tego nie wiedział, pomimo że powinien wiedzieć. Niestety muszę grać w 30 klatkach, bo nie można gry przechwycić na OBS-ie jako gra. Żeby działała ładnie, dlatego muszę przechwytywać jako monitor i dlatego jest tylko 30, bo w 60 tnie. Ale myślę, że przeżyjemy. We're only gonna get one shot to extract Jakie... those plans. Ja muszę to ciszej dać. To rycy jak... ciulnięte. Once we take down the comm towers, this entire base is cut off. Dalej tak ryczy głośno? Dobra, ja to ściszę tutaj trochę na OBS-ach. O, dobra. Yes, sir. Dobrze jest? Aktualne cele. Zniszcz wieżę komunikacyjną. Up top, take them out. Get in the cover. Łopanie. Nice shot. Zaraz będę obniżał poziom trudności pewnie.
Way to go, Private! Od nowa nagrywane na medium. Nie. Będzie dobrze, dam se radę. Ale kurde, graficzka robi. Dobrze. Come on, the Major's waiting! W ogóle kim ja jestem, nie wiadomo. Ło, to jest nowa spluwa, wcześniej takiej nie było. Get around and flank them! Co się dzieje? Aha. Let's go! Wyjebambo. Kim jesteśmy, dokąd zmierzamy? To jest jeszcze wszystko kwestia nieszczygnięta. Mi się w ogóle, nie wiem, wydaje, że ja... że ja gram kobietą tutaj. Cleaner, Green 1, approaching bonfire. Roger that, Green One. And sweet hell, these are dumb code names. Wiecie co, ja przeszedłem Gearsy 1 na najtrudniejszym poziomie, Okay, na plan a charge on Insane, that tower. co się udało tak naprawdę niewielu ludziom dość. Na świecie. Let the charge! Także myślę, że powinienem sobie dać radę. Cleaner, our Tyłek match ma is lit. babski. Taki, Roger that. nie wiem, We're lighting our bonfire tak in 3, ciężko powiedzieć. 2, 1. Fajnie daleko odeszli, nie? This base is out deaf, dumb, and blind. Also, I'm shit canning our code names, Santiago. See you at the lab. Yes, sir. The lab's Jakiś just taki- beyond that security gate. Push up! W porównaniu do tych byków w poprzednich częściach, to jakieś takie małe dupki mają Machine gun nest! i małe bary. We're splitting up. You two take left. Czyli kto idzie na lewo? Ja idę na lewo. We're spotted. Take cover. O. Co ja mam teraz zrobić? Lecieć. Hey, the Major's counting on us. Get up there. Kurde, mechanika. Mechanika jakbym w Gearsy grał. Don't let him pin you down. Move up. Czekajcie, czy to się uda? Nie, to się nie uda. Nie uda się granata wdupić. To jest tak, to są tak zwane pudziany. Dobra, patrzcie. Dups. Mamy słupka! Dzięki, Arakon. Dzięki wielkie. Przywitajmy wszyscy Arakona. Serdecznym... Wiecie co, ja będę sobie te suby zapisywał dzisiaj na kartce, bo nie mogę ich dodawać na ekranie. Żeby się nie potraciły. Także no. Dzięki, Arakon. Witam cię serdecznie w gronie subskryberów kanału Niklausowego na Hitboxie. Patrzcie, noga. Ale powiem wam, że wszystkie naprawdę efekty są tutaj na poziomie masakrycznie wysokim. W ogóle jak to wygląda na streamie? Napiszcie mi. Dobrze to wygląda? Patrzcie, dynamiczne cienie, ciulstwa. Mam nadzieję, że wygląda i łazi w miarę dobrze. Czy jakby kogoś interesowało, a nie widział, to opcje grafiki są takie. No jest ich bardzo dużo. I w zasadzie wszystko mam na ultra. Poza rozmywaniem i poza anti-aliasingiem. Jest mnóstwo opcji graficznych. Słabo, nie to samo co 60. No sorry, no. Nie zadbałem. You two, you have the security codes. Override that gate. Dobra. Siema, Polok. Come on, man. And with that, this raid is officially underway. Let's go. Fajnie mi pad się telepie. Vibration. All right, you know the drill. Eliminate the guards. Aktywne get inside the przeładowanie. lab, grab the plans. Co oni mnie Then będą we go. uczyć? Oni mnie będą uczyć takie rzeczy. It wins the war.
And if we do our job right, every system here is wiped. The indie scientists get an offer. Idzie się broniami wymieniać. All right, we're in. Let's go. Labs up ahead. Take them out. Open up on them. Rekt. All right, we're in. Time to rendezvous with the Major. Come on. O kurde. Dobra, to mi wyszło. Nice to see you're not dead, Są brother. nasi. You too, Major. Let's take out these Indies so we can get on with the goddamn show. Yes, sir. Indy, coming from the lab. Ten granat tak... Choby wcale. Ready to go. Good one. Fajnie, Keep że it up. nasi się reanimują. Got it. Pomimo, że są głupimi botami. O! Na pyrę. Pa, pa, pa! O! Fantastysz. Have eyes, Private. Now, let's get those plans. Fantastysz. Step aside, Private. Looks like these indie scientists aren't too eager to meet us. Bruce, be a dear and rip this door. Gears, listen up. If we're not out in 10 minutes, abort mission and get the hell out of here. Okay, Santiago, time to meet our new friends. Right behind you, Major. O! Bardzo chętnie. Jak to? Jo, to dupca. Jakie wibracje na padzie. O kurde. Hold your position. Indy's on the left. Keep them away from the lab. Jo, to smola. Gears, hammer plans are in hand. We're coming back topside. Jak oni się rozlatują w ogóle. Don't let them through. Będzie. A! Będzie. Control, package is secure. Cleaner, proceed to the beach for marlin extract. You hear that? Mortars! Oh, we got orders incoming. Can I suggest you run, Major? O, To the dobra, beach! dobra Go, porada. go, go! Jak zwykle. Don't stop! Ciulów 100. O pieronie. Just ahead! Keep moving! A nie doleca. When valiant COG forces captured the UIR's plans for the Hammer of Dawn,
We ensured our survival in the worst conflict our world had yet known. But only 2 years later, a new horror, a new enemy, a new war. A, to już inwazja. Tak zwany, jak to się nazywało? Corporal, we're almost there. Dzień D-Day to na Normandii? A to się nazywało jakoś This tak... whole city's a red zone. Kurde, była taka nazwa na to, jak z podziemi lokasty wylazły. Tylko nie mogę sobie przypomnieć teraz, co to była za nazwa. Emergency, o! E-Day, tak. Emergency Day. Ło, patrzcie jak to zajebiście wszystko wygląda. Jo, to dupca. Emergency Day, tak. Tak to było. Wtedy muzyka trochę jak w starym medalu. Ciul. Oh yeah! Move up! Assist the colonel! Co ta baba tak stoi? Jak głupio. Yeah! Korpser. Jo, to dupca. Patrzcie. Jak się ktoś boi pająków, to przejebane. Corporal, there's a hammer of doors in that van. On it! Soldier, secure that hammer! O kurde. That all you got? Fire in the hole! Żerej. Ciul. Kurde. Haj ten mot. Pa. Oje. Jeszcze mało. It's retreating! Jo, to dupca. Soldier! Kurde. Fuck! Ja nie ogarniam, co się dzieje na ekranie w ogóle. Ja. No pojebala. No nie. Nie udupię. Dobra, czekajcie. Najpierw porządek tutaj. Teraz tutaj. Medium wzywa. Nie ma opcji. No. Good job, Gears! What the hell are those things? What's your name, Corporal? Kim, sir. A, Kim, Lieutenant pamiętam Stroud, z I need an jedynki. escort. Congratulations, you're it. Colonel, we need to get inside. Ania. I've got the code for the door, Ania Colonel. Stroud. Well, good for you, son. Hold these stairs with that hammer. I'll be back when I can. Kurde, powiedział jak Terminator. I'll be back. Byda. Byda nazot. All right, you heard the corporal. Don't let him inside. Dobra, ale ja bym potrzebował coś takiego, ja bym potrzebowała. O. O, ciule, Jezus. Dawaj młota. Not gonna happen. Jest.
Yeah! This is insane! Yeah! Near the door! Yeah! Dobra, teraz trochę... Take that! What is that thing? Who the hell cares? Right! Panie, szefie. Szef królu złotych. Oh yeah! Holy shit, you Dobra. got it! Another one! No nie! Ha! In your face! Incoming! Gears, I'm sorry, but the Hammer of Dawn just went offline. Aha! By nightfall, hundreds of thousands were dead. Emergence Day had earned its No name. właśnie. Emergence Day. Like many of you, I was only a child then. It was a dark, terrible time. And our victory was in no way assured. Ciul, to ta wojna trwała aż tyle. 17 lat. A królową zabiłem w trójce. To już było po śmierci królowej. Bo już to wiem, że to jest końcowa. I know you're medics, but we need everyone on that wall, now! Get that soldier back on his feet. No teraz już jestem jakimś tym. Teraz już jestem taki, jak powinienem być. Packer. Walk it up! All right, Gears, get up that Siema ladder. Chris, elo elo. Boy, come on up! Jakaś brytolka. Co to? Lancer. Ammo zawsze. Ammo secured! Do Lancera. I gave you a goddamn Ja jestem order. czarny? Ja Get jakiś out of taki... the hall. Jakiś taki ciemny. Ej, a teraz, czy tu są znajdźki, tak jak były w poprzednich Gearsach? Jestem ciekaw. Unless you want to grub for a roommate, I suggest you climb that ladder. Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, w jedynce się, kurde, zdobywało takie nieśmiertelniki w formie tych zębatek. Ciekaw jestem, czy tu też takie są. A, są! Coś jest. Przytrzymaj, aby wyświetlić. Przytrzymuję. Ostatnia wola Berni. Bernadetta Mataki. A, czyli są też znajdźki takie. To spoko, ja takie lubię. Chainsaw your way out and get on that wall! Jakaś kurde... Na bramie minąłeś? Tak? A! Dajcie mi wrócić! Ja muszę wrócić po znajdźkę! A! Come on, cut your way through! Nie krzycz na mnie, to jest kobieta chyba. Wymień się bronią. Hey, Ej, patrz. Co z tego, że my się na te same bronie wymienili? Dobra, już tam. Już tam gówno dupa. Coś, nie chcesz się hey, wymienić? you deaf or something? Use a chainsaw! Dobra. Ja. We gotta clear this wall! Clear it out! Jo, to dupca. Co się sam dzieje? That's gotta hurt! Ja. Courtyard! Don't let any more up! Pick your shots! Make them count! Siul. Beczka miała... Shit, they're A, everywhere! wyepiło. Damn! Come on! Don't let them up! God damn it, they keep coming! Panie, z czego ja mam strzelać do nich? Black Zajebala. Get over there and clear it out! Grappling hooks! Come on, Gears!
Kurde, Hilfe. There you go. Bitwa o Helmoże ja. Get to the other side. Obrona Reichstagu. Ja. Coś w tym stylu. Get off our walls, dangerous bastard. Szefy. Szefowie. We Nie, got dziękuję. this side. Get to the far end. Ej, oni nawet nie są takie głupie, te boty. Wyjebcyło. Ja padam co chwila. Kurde. Nie ogarniam kuwety. A ci tak niby kurde... Ci tak niby strzelają... Ci tak niby padają szybko, nie? To jest oszustwo. Use the turret, numbnuts. I'll cover you. Ja, brumak. I see it. Here, focus fire. Come on, you big ugly son of a bitch. Show me what you got. To do psa. A, drugi! No chyba się... Pierę! Kurwa! Kurwa! Don't him up any longer. Just keep firing. Ja! A, to ja wiem o co łazi. But against all odds, a brave Jak nie wiecie o co chodzi, to tutaj na końcu Gears of War 3 jak się grało, to się odpalało taką maszynę, którą stworzył taki doktor, tak na marginesie ojciec od Markusa Feniksa. I wtedy ona wysłała taką falę i wszystkie wszystkie lokusty zdechły w każdym razie. How dearly I wish Sergeant Phoenix could be with us here today. Stop and think about the men and women whose sacrifices guaranteed our survival. Thanks to them, we fought through the long twilight. We built a new prosperity. The world the new cog has ensured knows no war, no suffering. It's a world of safety, of family. Nie, Markus nie zginął, bo tu będzie. I to żaden spoiler, bo nawet był na wszystkich trailerach. Co to za łysy jakiś? Łysy z Gears of War. Ojciec od Markusa. No, Markus Fenix, główna postać poprzednich części, to jest od niego syn. Just give me a sec. A od niego ojciec był naukowcem, co wymyślił taką broń, co właśnie lokusty wszystkie. Całą szarańczę zabiła. Trying to stay alive. True. But if it survives, and most don't, it finds a way to change. The little larva becomes a chrysalis. Inside, it destroys and rebuilds itself, changing its color, its shape. It gets wings, claws. It slashes its way out of its cage, and then it's new and beautiful. A matka? A o matce nie pamiętam, czy coś... Shouldn't have come. Czy w ogóle było gadane coś. Save your breath, JD. That one? She's a mother's daughter. She really is. I really am. W ogóle te przerywniki też są na silniku jakby co, tylko no wiadomo, podrasowane to jest w stosunku do tego po tym jak wygląda gra, ale to jest silnik. Is that ironic? Technically, no. Raiding is what outsiders do.
Until you two showed up. Jest brodaty. Now, boring. Brodaty skurwol. Jest murzyn. There's a difference. Babka i mięśniak. I robot. Czyli wszystko się zgadza. No alarm. Thank you very much. Yeah, we're not gonna be bored. Dad, on the other hand. That's not the security alarm. Uuu. Oh shit, wind flare! We can take cover inside the settlement. To the wagon, all of you! Go! Zrozumiałem to the lager. Ej, patrzcie jakie mają zajebiste te miasta, im się zamykają taką bramą superancką. Poprawność polityczna 100%. Mikromiękcy Studio. Koalicja. Ale taka technologia, a wóz ciągnie jakiś muł. The wall's closing! Come on, come on, come on! Oscar, hurry! We gotta beat that wall! 1 czy 2 konie. Jeden muł. Jeden muł mechaniczny. We're almost there! Get down! Dobrze, że nie zrobili minigry. No tego się trochę bałem, szczerze mówiąc. We gotta get inside the settlement! I'm not leaving ugly! Go! O! Achievementa dostałem. Burze elektryczne mają wpływ na ludzi, pociski i otoczenie. Korzystaj z osłon, poruszaj się strategicznie. Ale jak to zajebiście wygląda. Jo, to dupca. Patrzcie, ta trawa. To wszystko. Przecież to jest Bella. Fantastico. Oh my god. Damn it! Wind wall's Patrzcie. closed! Te ruły. What do we do? We should head for that crane! Ja. Shit! We gotta get past that fence! Yeah, but how? There's no gate! Then we gotta knock Dobra, it panie. down! Jak to zrobić? No jest sposób, by zniszczyć bramę. Kurwa, nie mam koncepcji. Fajna burza. Those pipes might work! A, musieli mi podpowiedzieć. Kurde, ale to nie idzie... Tak wieje, że nie idzie wycelować. A to mam rozwalić. O! That works! Let's get to the crane! Lightning flurry! Jo to... Touch you! Jo to dupca, pa. We should be okay here! Oh yeah? Define okay! Not immediately, Dad! Holy shit! Marley. A nie. Żyjemy. Ale kurde. Hey, what I miss? Wiking wrócił. Everyone okay? Kate still has her hat? Good, good. Hey, ugly. You stay here, okay? Śmieszne mają konie. So runaways. These big cog walls make you feel a little homesick? Wow. Again with this runaway bullshit? You know we don't need you, right? Raina told Del and me to do this, not you. Sorry, smart guy. Where she goes, I go. Grafika też ma Mafia tak, no. Then call me a chaperone. How about I call you hungover? Oh, you got some chuff, boy, don't you? Uncle, you're obviously hungover. Actually, I'm still a little drunk. To jest tak jak budzisz się rano po imprezie i dalej jesteś pijany. To znaczy, że było... rubo. Cog settlements are built from the inside out, which means the fabricators in the construction hub at the center of town. We grab it, we leave. You can count on a lot of security DBs in there. There hasn't been an outsider raid in 6 months. We'll have the element of surprise. You can't surprise the robots, my guy.
We used to command DBs, remember? Oh yeah, like a settlement too. Hey, that wasn't their fault. You got bigger problems than stubbornness, young one. Kurde, zdrowa kobieta, nie? Fes. Kurde, jakby tory... Co są tory? Nie, nie, to tory są. Jakby tory były takie proste w rzeczywistości, ale to są jakieś takie... To jakieś suwnicy czy coś takiego. Bo... Jak popatrzyłem... Jak się popatrzy na tory przeważnie, przynajmniej na Bytomiu tak jest, to one są takie. Jak wąż! A te tutaj to są kurde idealne. 2 weeks ago there was nothing here, and already they're building up the outer ring. Wymieni się bronią. Wymieni? Wymień. Wymienia nie. Ej, chcesz się wymienić? Nie, ty masz głupią. Ty masz snajperówę. Ej, poka. Poka Bresta, no nie być tako. Ej, ale gęby fajne. Może to nie jest Alex z Half-Life'a, ale w dalszym ciągu. Kurde. Tyłka nie obadamy. Ale w dalszym ciągu. Watcher! He doesn't see us. Let's keep it that way. Biegnąc za osłonę, przytrzymaj kierunek biegu i naciśnij B, aby gładko przeskoczyć nad osłoną? A tak to by... A, tak to bym musiał... Ej, nie wiedziałem tego. To tego nie było wcześniej chyba. Bo wcześniej szło ino tak i tak. Albo ja robiłem tak i doskok i tak. Spoko. Ej, kurde, zobaczyłbym na Unrealu 4 grę o Alienie. Powiem wam, jakiegoś Alien albo Alien vs Predator. Ten silnik się aż prosi, żeby na nim pokazywać jakieś błyszczące światła, jakieś, kurde, kosmitów obślizgłych. Ale to jest zajebiste. Nie wiem, przyczynę ekran do przeglądania, była kładka przez na to już mi mówili. Kupowałem czy dostałem? No w zasadzie to kupowałem, bo była dołączona do karty graficznej, którą kupiłem. I nawet widać ręce i nogi, jak się włazi po drabinie. Zajebiście. Dup. O, curwa. Good thing that was a builder and not a watcher. Oscar will be fine. I think I know how to avoid watchers. Ej, to jak ta, kurde. Jak ładowara. Z Aliena, nie? Co Ripley walczyła potem. Po tym, no na końcu. Chyba nie zaspoilowałem, bo film jest mega stary. Plotki na temat środków obrony w kontaktach z pasterzami. Ciekawe. O! Co będzie ciulańsko? Ho! To są ci pasterze, rozumiem. Spoko pasterze.
No citizens here. Really? What? Citizen implies we claim allegiance to a centralized authority. I think of myself as part of an anarcho collective. Ciul. Your act of violence has been noted. All right. Guess we're doing this the old-fashioned. Help us help you. I don't think so. Ach, kurde, uciekli. Activate defense mode. Unlawful citizens identified. Bot destroyed. Firing. I'm out. A ja amunicji nie mam. Let's do this. Multiple contacts acquired. This'll work. Rażący egzekutor. Fajna nazwa. O! No, napyrę go. Kurde. Reloading. Ale powiem wam... Dzięki Bogu, że oni tej gry nie zdubbingowali. They know we're here. O Jezu, jakie to jest wielkie szczęście, No? New plans. że tu są tylko Find our way to napisy. the fabricator. Ale nie wiem czy wiecie, ale Call of Duty Infinite Warfare będzie zdubbingowane. Także cool story. Kaj to idymy. Chociaż na przykład Uncharted były spoko dubbingowane, ale... Ale ja podziękuję. To by Mariusz Pudzianowski musiał tutaj dubbingować. W sumie Pudzian mógłby zagrać Feniksa, jakby był film Gears of War. Chyba powstaje nawet taki film. Watch it. Ej, patrzcie, nowy Bayer. Get over here. Nie było tego kiedyś. Panie, nowości. Unlawful citizens acquired. Kurde, nie tak! Oh yeah. Another dead TV. Come here. Hostile targets acquired. Dead. Wszystkich elegancko pod nerę, All right, we're clear. jakby ją mieli. W ogóle Infinite Warfare to chyba będzie pierwsze Call of Duty w ogóle zdubbingowane, nie? No bo... No tak, dobrze mówię, nie było wcześniej Call of Duty dubbingowanego. Znaczy, no powiem tak, ja w niej i tak nie będę grał, także nie odczuję potężnej różnicy. Oh shit. Tracker. Fajno bala. Watch out. Zajebala. Tak, pamiętam. W trójce jak byli Polacy, to też po angielsku gadali. What's it like being on the other side of these bots? You miss your old friends? I'm cool. Give it a rest. Look out! More of them incoming! Hej, ale w ogóle spoko, że nową wprowadzili tak jakby klasę wrogów, nie? Roboty. Fire in the hole. Tu. No ile idzie się ciulać? O kurde. Ile idzie się ciulać z tymi? Ile idzie się ciulać z sarańczą? Czy no długo, ale... Ale kurde, bez przesady. All right, that's all of them. Anyone see a way out of here? Siema Filip. I see a security gate. A locked security gate. All right, hold up. Let me think for a second. Whoa! JD, did you do that? JD. That wasn't me. To jest ten skrót obrażający pewnego twórcza internetowego. You sure you two Spoko aren't tekstury tu są spies? dojebane, za przeproszeniem. You think the
frog invented wind Wygląda jak Gearsy PG-3 trochę. No, może. Even if you are spies, at least we didn't have to teach you how to fight. Yeah, what is the deal with you outsiders? Most of Raina's people couldn't fight their way out of bed. Ale w sumie mi się You don't podoba want taka Uncle trochę, teaching anyone. He taught me to fight. taka It's lucky I odmiana. still speak to him. Hey, I was very supportive. That's one way to describe it. Not an accurate way, but a way. Bo na przykład jedynka była taka mroczna fest, taka ciemna, nie? Dwójka taka już była trochę taka więcej kolorowa, ale też taka była mroczna. Trójka już była też taka... Trójka była trochę jak tutaj to. Też miała takie... Też miała takie kolory... Już takie barwy cieplejsze i... Były jakieś tam takie więcej roślinności i w ogóle. Ale to chyba spoko jest. Right, we're in the second ring. We should be getting close. No, tu oczywiście tak nie będą wszystkie levele wyglądały. Kopnięcie z wyskoku. To może ja nie będę próbował. Na razie. Ono. Dead. One less to worry about. Ło, panie! O, bale. Aj, aj, aj. Unlawful citizens fire. Cease and desist all hostile activity. Unit reloading. Great. You take all lawful. Another dead shepherd. Shepard. No może to są ci z Mass Effecta. Pop dead ahead. Shepardzi. Shepardzi mega twardzi. We are authorized to subdue Na pyrę. unit relocated. Unit I know. Panie, no ile tego idzie? Tłumacz. Oh shit. Trackers. O! Tracker destroyed. No się dzieje. suppression mode initiated. Another dead shepherd. More DBs. Come Kurde, again. kiedyś umiałem... to dupca. Kiedyś umiałem reloadować bez patrzenia. Na pasek. Ujej. I see you. Time for some payback. Moving left. Unlawful citizens identified. Bot down. Ej, architektura tak trochę jak na Śląsku kajś. Nie? Taka cegła czerwona. W ogóle patrzcie, jest trochę tej. I don't get it. All the raids stopped Trochę at my destrukcja mother's nawet. order. This is a lot of security. What, you're not having fun? Okay, let's just look around and see if we can find a way through. Dobra, panie. Na Maciejach. Co za Maciejach. W ogóle cała ta architektura jakaś taka hobby europejska. I no te tory takie proste, jak nie w Polsce. Victory... Bylfdy? Nie, to jest U, nie? Po łacinie się tak U pisze, dziwnie. A, że Maciejkowice. W sumie nie byłem nigdy.
No, takie domy, takie dużo są tutaj w Bytomiu, to na Szomberkach, na Bobku, na Łagiewnikach, Stolarzowicy. W centrum tego jest mniej, ale to się dzieje przed jedynką czy po trójce. Po trójce! Gramy synem Markusa Feniksa, także to się dzieje dużo lat, znaczy dużo lat, no sporo lat po trójce, po wszystkiemu. Just all the baby stuff. You got an issue with babies? No, I have an issue with being told I need to have one. Bo Boulevard. A. We built for them. Czyli namawiałem, żeby... ale fajne fotele. A to jest elektryczny karabin. W ogóle fest nietypowa... ta... miejscówka jak na Gearsy, nie? Oby nie Gearsy. Best thing my mother did was raise me away from all this. Czuję się jakbym gdzieś był w przychodni u lekarza, tylko że ładniej tu jest o wiele. Ew. Jak Gearsy? No na razie fantastysz. Technicznie jest mega, pięknie. Jedna z najładniejszych gier, jakie ostatnio widziałem. Jeśli chodzi o działanie, to jest również fantastycznie. Optymalizacyjnie. A fabularnie to zobaczymy, na razie się rozkręca. They're following regs, and they always follow regs. Right? The fabricator's inside. And that maintenance access is our way in. So what are we waiting for? Let's get to that access door. Nie idzie sobie wziąć takiej apteczki dużej na później. Szkoda. A, mamy stąd wyjść jakoś. Pakiery. Nie, tu my byli, tak? Tak. Patrzcie jak fajnie. Tak, multika będziemy też ogrywać, ale na razie cisnemy Campanio. Ulotka reprodukcyjna koalicji. Po co ci terapia geniowa? Ponieważ twoje dziecko jest zbyt ważne, by zostawić cokolwiek przypadkowi. Nasi wykwalifikowani reprogenetycy pomogą ci zaprojektować potomka, który będzie spełnieniem twoich marzeń. Kurde, to taki trochę Lebensborn. Jak za Adolfa. Reprodukowali. Heads up, Watcher! No to my zdupili. Ja już się na ostro się kręci. Już mnie dodał do znajomych. Spoko, można dodawać. Kierowniku! Czemu on się ciula z robotami? No bo bo tak, COG, czyli cała ta
że tak powiem, władza na świecie, znaczy na tej planecie przynajmniej, bo jesteśmy na planecie Sera, tak zwana. Śmieszna ty, kto wykurwiście wygląda. Oni tutaj trzymią wszystko w garści i oni tym rządzą. I wygląda to tak, że my jesteśmy takimi buntownikami. I my nie chcemy tam z nimi razem współżyć, znaczy w sensie nie, że tak tego, tylko nie chcemy tam mieszkać i my jesteśmy tacy buntownicy, partyzanci. I korporacja wysyła na nas roboty, żeby nas udupić. Także tak to wygląda. Jesteśmy poza... No właśnie. Poza systemem. Jesteśmy złymi. Znaczy jesteśmy... No nie, że złymi, ale... Nie chcemy żyć w aparacie państwowym. Zależy jak na to patrzeć. A, kierowniku. Jesteśmy takimi stonogami, no. Coś takiego. Po prostu nie chcemy żyć wewnątrz zgniłego systemu, który modyfikuje genetycznie dzieci i tak dalej. My zgniłemu systemowi mówimy nie. Także walczymy z karakanami. Oh, look at that. Cog deactivated our access codes. Well, we are enemies of the state. What? No, Come on. wrogi publiczne, Cog didn't jak teach you how to stonoga. hack a simple access lock? Get out of the way. Excuse me. Ciul. Look, that's state-of-the-art Cog technology. I don't think... Hej, jebaniutki. Oh, okay. You two go get that fabricator. We'll watch the door. I'm going too. Oh, no, you're not. It's safer out here. Door's closing, young ones. Okay? God damn it. Tak, walczymy z kondominium, można powiedzieć. Technically, it's their fabricator. Akt drugi. Dobra, ja bym sobie tu zatrzymał nagrywanie, jak skończyliśmy akt. I drugi akt pojawi się w kolejnym odcinku na YouTubie. Także zachęcam na YouTubie do zostawienia łapki w górę, do wejścia na Facebooka i do oglądania streamów. Tymczasem dzięki za uwagę.